Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu zanlei hi Australia in Gospel Ministry nih speaker ah kan sawmmi Evan David Van Ceu Thang Efia pa kan ti i Denmark ram ah atu hi zarh ruk a kan caampi i khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan. Nikum ah a voikhatnak Denmark ah a rak ra i hika ah kan nau le siangrem nu le pa te inn ah zarh hnih caan hmang i kha pin lei kha Gospel Ministry nih nanmah nih a ṭha bik nan ti ning in crusade le zeidang dang hong kan tawlrel piak ul an ti i Gospel Ministry nih zarh hnih chung Khrihfabu pahnih ah crusade kan tuah i nu le pa tampi nih hlawknak an hmuh calawng si loin kan fale hrimhrim nih hlawknak tampi an hmuh ṭhanghnak nganpi a tlung i cuticun kan fale zong Bible study siseh cun thlacamnak telephone ulhnak hei ti bantuk khan Bawipa nih thluachuahnak a pek hna i zei si zong ah kumvui zong na kan nolh ko la tiah kan ti i amah zong nih si ne lo cu tiah caan a van kan pek i atu hi kan thlacamnak le kan i timhtuahnak Bawipa nih a kan leh. Denmark ram ah zarh nga a um. Cu pin ah Rom hna ah kan va kal i cuticun kan caan hman ding si. Denmark zarh nga zarh ruk a um chungah Bawipa nih thluachuahnak nganpi a kan pek i kan fanu le kan fapa hna zu le sa, kuak, veping, darak hei ti bantukin luatnak an hmu. Cun ṭhenkhat kan fanu hna le kan fapa hna le nu le pa zong nih thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak chungin khuachia khuavang rianṭuannak chungin luatnak tampi an hmu. Cun kum 30 renglo kuak a zu cangmi te hna nih luatnak an hmuh tikah hin a sunglawi taktak kan i lawm tuk i damte mah cun thaizing kip tu khi a tlung cang ding si i a tlun hlan te atu hi hoilokom innpa chakthlang tampi an van ra hna i hoilok atu hi biaruahnak te neih lo cu kan ti i Gospel Ministry International in atu hi biaruahnak kan tuah lai i cu kan biaruahnak cu zeitindah Pathian dawtnak a rak theih ning hei ti bantuk a dangdang kha pakhat hnu pakhat kan van kal lai i hika ah vawleicung hmun zakip in online in a rak kan telpi mi hna zong siarnak te zong in rak kan bawm cio te u law hihi Facebook Live in kan van thlahmi a si i YouTube zong in thaizing kip tu lei ah kan van chiah ṭhan te lai i Denmark Laimi hi Pathian a kan dawt i evangelist ṭha ṭha Bawipa nih a kan thlahpiak, pastor ṭha ṭha a kan thlahpiak. Cu chungah cun Savan hi Bawipa nih laksawng a pekmi hi phundang te si i thawngṭha chim hi cu aho paoh hi Pathian dawtnak in Bawipa nih a kan pekmi sarua tiah kan i ruah cio i thawngṭha cu kan chim cio. Kha pin lei ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi Mathai a ngan pali a hme 23 ah khin Jesuh Khrih cu pennak thawngṭha kha a chim i ti cu pinah khuachia khuavang kha a ṭhawl hna mizaw hna a damter hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I Savan hi Pathian nih a hlei tein laksawng a pekmi cu khuachia hmuh khawhnak khuachia ṭhawl khawhnak hei ti bantuk tete hi a hlei tein a pekmi si cu ko cu kan fanu le kan fapa hna zong nih an i hlawk tuk cun mirang holh in prophecy an timi mi nun hmuh khawhnak biaphuan kan ti ko lai cu lai holh cun kha bantuk te hna khi a pek tikah hin Denmark mi nih cun hlawknak tampi kan hmuh i zeitluk dah kan hlawk timi tete zong kha biaruahnak ah kan van langhter te lai. Cuti si ahcun hika ah savan keimah nih cun dawtnak he van van ka ti i atutan zong ah hin van van ka van ti pah lai a chan ah Efia pa ka van ti lai savan ka ti lai i van van deuh in dawtnak he ka nau bantukin ka ruahmi si caah van van deuh in ka van kawh lai i cuti si ahcun van van atu hi Gospel Ministry nih biaruahnak neih khawh dingin caan kan neih caah kai lawm tuk. I a pakhatnak ah biaruah ka van in duhmi cu hi hika i a rak rami an si ahcun vawleicung hmun zakip in online in a rak kan telpimi an si ah nangmah na kong le na chungkhur khar kong te kha ho po nih van in thei cio hna selaw US lei New Zealand lei cun Canada Europe ka dangdang na van kal tikah khan van in zin hi deuh ding in tlawmpal te nangmah le na chungkhur khar kong te kha tawite na van kan ruah kho hnga ma? Oh, e kai lawm tuk e. tuzan lei hiti bantukin keimah hna Bawipa thawngthang ruangah nan lak te ah ka thu ka dir kho ve i a zeihmanh keimah lei kan background zong a neimi ka si lo, na ruah awk zong khi ai tlak mi ka si lo na ti Khrih thawngtha ruangah ti tein usang le udoi hna nan family hmang nan ministry hmang in biaruahnak te hna na kan neih khawh mi hi ka ruah ti kai lawm tuk ti kha pakhatnak ban chim ka duh. Hawi le kom vialte nan cung zong kai lawm tuk. Biaruahnak a si caah khan kei ka ca zong ah sunglawi khun ti ka ruah i se kei hi ka khua hi Hnaring si i Lautu Hnaring ka si. Ka dawtmi ka nupi hi Thantlang si. Cun a pa Thantlang a ummi ma Thantlang khua Thantlang ah a ummi si. A nu hi Thantlang kek si. A pa i a chuah kehnak taktak cu Hriangkhan si. Hriangkhan. I Pathian nih nupi dawh nupi ṭha te Pathian sin kai hal lengmang mi kha Pathian nih a ka pek i cu ka dawtmi kan nu he cun Pathian nih kan zaangfah i fanu pali a kan pek. Ticun Malaysia ah khan kei hi 2005 a dongh lei san ah ka hung phan i mah hnu ah cun ka fale ka nu le ka fale ka nupi Efia le kan nu kha ka van kal tak chung hna i kum zeimawzat a rauh hnu ah 2009 ah khan ka va lak hna ka lak hna i mati khan kir kho ti loin 2011 ah Australia kan rak phan i tete cun Australia ah taksa rian hmanh ṭuan manh lo tein rian ṭha taktak kai kawlmi zong ka van hmuh cang standby ka hmai ka um cang ko na bu ah Pathian nih mati hin a rian ah ka kaw i Australia ka phak in 2016 khan te free evangelist in zumhngamhnak he mati khan kan rak i thawknak a si. Cucu ka kong tu i siseh law. Cuti si ahcun chungkhur khar kha Laitlang ah na dirh tinak si ti Malaysia si loin. Si chungkhur khar hi Pathian nih a ka zaangfah i Laitlang te khan rak ti. Efia cu atu hi kum zeizat dah si hnga? Kum 19 Pathian. Efia le cakho cun a nau le kha. A nau le hi Rosalie Ran Rosalie Mission Par. Mission Par. Rutni tin pali Rutni si. Nu tarual chuak kan si. Sasa kan i lawm tuk. Efia kha a kong kan van theihnak ah kum 19 si i crusade tete hna zong a tuah pah ti kha kan van theih i Efia kong te kha caan karlak te ah hika ah amah ṭhirual hna zong nih hika kan fale hna zong nih thazaang an i laknak dingah crusade a tuahnak te le Pathian dawtnak a theihnak te zeitluk in rian an bawmh timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Si tak si tak. Efia hi Pathian nih a zaangfah i amah hi amah he Pathian ai pehtlaihnak karlak te i mati te hin Pathian nih a zaangfah ve i amah le khap tawk te khin ngakchia hna hi cawnpiak tawn hna. Khuachel ahcun kei he kan kal ṭi amah hi kum 20 tang hei ti maw kum 19 tang hei ti khi amah nih a cawnpiak tawn hna. Kei hi kha kum 20 cung paohpaoh khi keimah nih ka cawnpiak hna i Khrihfabu bu khat te hna khin kan va kal ṭi tawn. Cah ṭi zong khi kan si tawn. Le anih hi kannih nupa nih a ṭuan hrimhrim seh ti si lo khin Pathian nih a rak kawh ve mi a rak i thim ve mi hrim a si. Kum 14 hrawng a si hin cun anih hi Pathian bia le hla lei ah matete khan amah le khap tong a rak i thawk ve. Keimah zong kai lawm ngai te an nu zong ai lawm ngai. Ngakchia si tikah hmailei zei an va lawh thai la ti cu kan hngal lo nain thlacam zong kan bawm u law ti kha. Sasa. Oh, sama. Eh. Sasa kan i lawm tuk. Cuti si ahcun atu kha zeimawzat te cu na van chim i Pathian dawtnak na rak thawk ning le Pathian dawtnak na rak theih ning cu khawh cun Pathian dawtnak na theih khawh in Australia nan van phan i Australia Pathian rian na ṭuan ning kha na van kan ruah kho hnga maw? Pathian dawtnak na rak theih ning le na theih hnu Australia na phak hnu ah Bawipa nih maw a thar in an auh ṭhan zeitindah Pathian rian na ṭuan timi te kha. Si si si. Um, kan nih unau chuak paruk kan si i nu pathum pa pathum kan rak si. Le uh, ka nu le ka pa nih Khrihfa cawnpiaknak ṭha te rak cawnpiakmi kan si tikah Zeitik lio ah kha ka rak piangthar timi kha kaa hngal lo. Kai thei bak lo. Le cheukhat nih cun an piangthar daih te khi an i theih i mu kei cu kai hngal lo. Sinatein Pathian nih special calling a ka tuahmi hi 1999 lio ah a si. Hi lio ah hin ni thum chung keimah le keimah kai hngal lo. Cheukhat nih cun a thimi tluk khan ruahmi kha ka rak si. Le mah lio ah cun van ah hin ka rak phan i Paradise timi ah ka rak phan i cu lio ah cun Pathian nih hmuhtermi phun thum a ka neih. Cu ni thum chungah ka hmuhmi cu pakhatnak ah kha thih hnu kan phaknak ding vanram ka hei ti ko lai i ai dawh ning vialte kha Pathian nih a ka hmuhter. Diriam te a ka hmuhter. Cheukhai ka ah lamkaltu pawl, Paul te hna, Peter te pawl, cun prophet Isaiah te pawl hna kha Pathian nih hmuh khawhnak le fian khawhnak kha rak ka pek. Mah lio ah cun a ruah awk zong kha ka rak thei tuk lo. Sanate anmah te khan interest cu ai tuah i mah cucu pakhatnak ah ka hmuhmi si. A pahnihnak ah ka hmuhmi cu atu ah Khrih nih mizapi luat ding i te a kan duhpiaknak bik hell mei kha amah kha pahnihnak ka rak hmuh. Mah a kan hmuhmi zong cu amah nih a kan hmuhsakmi kha si. Cun a vui thumnak kan hmuhmi tu cu kanmah kan umnak vawlei kha a si i vawlei pinah keimah le keimah kha ihkhun cung ka rilh ko kha kai hmuh i mah hnu ah khan Pathian nih hi vialte kan hmuhsaknak a ruang a um i vawlei i na van zoh tikah khin minak le mirang ti khin a rangmi le a nakmi tiin thuam ai thuammi um hna kaw a rangmi ai thuammi paoh i atu vanram ah ra ve ding an si. A nakmi hi hell ah kal ding lawng te an si caah hell ah kal ding an tam tuk ruang hin kan kawh i kan fiantermi na si. Caan tlawmpal ah kan thlah ṭhan lai i ka rian na ṭuan hrimhrim a hau. Nang cu kan thim tiah ka ti. Mah ni thawk bak khan ka nunnak kha khup thalai le i cutite cun Pathian kawh-awknak hmang in hiti dirhmun tiang Pathian nih a ka zaangfahnak a si. Cuti si ahcun atu cu larnak hi ti ko sile mu. Lai lei ah te Pathian dawtnak na theihnak ni thum le zan thum a si i makhat chungah khan zeitindah khuapi nih an in ṭhutpi maw asilole na nu le na pa hna zeitindah kha lio ah khan na thih lio kan ti ko lai cu na thih chungah khan zeitin thla nan umtuning kha a tawifiannak in. Hi lio ah hin ka nu hi kanmah kan khua Hnaring ah cozah rianṭuan in a um lio si. Ka pa hi Thantlang ah sipuazi tuah pah thil thip pah tein ai ṭhial ai ṭhial chung cang. Ka u upa cem hi Hakha ah a song ah tanghra kai lio si. Khi si tikah khin keimah a chin i an zoh ah khan zual ko tu khan thlai rang in an va kawh zawzawk. Le Thantlang le Hakha Thantlang le Hakha kan khua in khin cun ke kal in nithum lam kal sanain zan khat bak ah an rak i let colh i mah tiang cu ka lung a rak fim lo. I an lungre zong rak thei ngai i kei nih cun kai hngalh lo na te an chim ning ah cun khiti mileng kai cu an tam ngai mu. Lengkai an tam ngai i kha cu zeihmanh kha zakhat ah 99 khi cu kha kha cu a lo cang ti khin rak ruahmi kha si. I kha dirhmun kha si i khi a thaw hi a kir la ti kha cu ahohmanh an i hnio ti lo. A tawinak chim ah an i ruahchan ti lo mi chung khin Pathian nih khan a rak ka kawh kha si tikah khan an rak theithiam ve lo. Hringtu ka nu tu kha cu na ṭap a si si ahcun na fa hi ka lak thai la. Ṭap bak hlah tiah chawntu kha rak nei. Mah tikah kan nu cu inn tang ah ṭumi ni thum chung rawl ulh. Ṭah lo te khan a um ve. Le ka nu nih thla a rak cam nak ah a rak hmuh ve mi cu na fapa kai law ti va pe cang tiah a rak ti. Kei kha ka van i ṭhang ka ti hal timi he khan ai tong. Ai tong i mah khakha khuaruahhar taktak thil cu si. I ka va mah bantuk i ka van i theih le cangka te Pathian nih cakeh le ki ṭhatum thiamnak kha laksawng a ka pek chih i kei cakeh le ai ziakmi ka si cawk le ki ṭhatum kha ka rak thiam ve lo tikah. ka rian na ṭuan tikah hin guitar hi nangmah le na khap tawk tein thangṭhat hla sak pah zong kha hau te lai i thawng chim lawng kha a za lo tiah khan cakeh le guitar te zong kha a ka pek chih. Cucu si. Cu Lai holh ka ka rak thiam rih lo. Lai holh ka thiam lo, Kawl holh le kanmah Lautu holh lo kha ka hman tikah Lai holh in na thiam tengteng te la a ka ti i a taktak a ngaingai ah atu ka dawt tukmi ka darling kha Pathian nih a van ka pek i 2002 hrawng khin Lai holh thiam khi ka van i thawk. Cucaah Lai holh hna hi Pathian kut ah ummi si, holh laka zong hi upat hnu ah thiam lo khawh si lo, thiam khawh tuk si. E cute zong cu ka van et chih duh. Bawipa nih cakeh le Siaman hi aw kan thei bak lo lan ti le ngai tu pawl kha ami ko mi ko aw ka din da rua Asama e kha si se ka ngaih chi hau la kan chal bak lo ti sila tu kha Ngaih le an duh cio ṭung le takau. Kan hawi kom dawt pawl kan thu len. Okay. Tin ai thei deuh maw ramai van kan tuah te ko lo maw? Chin cang lak te. Kha. Nan eh kha kan aw nan van kan thei deuh cang maw? Comment te ah khan nan aw a thang deuh lo, a fiang deuh lo hei ti bantuk te kha van chim law thang deuh zong in kan van chim lai i Sala kan i lawm tuk hika ah online in a rak kan telpi mi vialte zong kan i lawm tuk. Damte um ahcun Savan zong tukum hi US ah voithum a van ra ṭhan lai i telephone tete zong kha kan ministry ah khan kan van chiah te lai i nan rak contact khawh cio te ko lai. Kha sala kan i lawm tuk na kan bia kan van peh lai i cu nithum le zan thum Bawipa sinah vancung ah na kai cun hell ram hna a van in hmuhsak a van in chiah ṭhan hnu ah khan Bawipa nih ṭingṭang tumnak laksawng zong kha a van in pek le kha khawh hnu khan siang ma na kai asilole Pathian rian ma na ṭuan evangelist hma ma na zul Malaysia na phak hlan le kha nai larnak karlak kha zeitin khan na dirhmun te kha? Kha karlak vialte kha Malaysia ka phak hlan ka karlak vialte kha tanghra ka van ka van on ka si i college hna ka van kai pah. Kai dih caan ah hin keimah i thazaang kai lak ve nak ti ah khin Pathian rianṭuantu hna neih niam te khan ka rak kawmh hna, ka rak zulh pah hna ma ti khan caan ka hmang. Le Pathian dawtnak ka van hngalh taktak hnu ah ka kawh hnu ah hin zohkhenhtu ṭha ṭhi ka rak nei lo caah khan ke ka tluk pah ka rilh pah bu te khin atu ka dawtmi ka nupi nih hin ṭha tein te amah he kan i um hnu tiang hin ke kei hi ka fek fuan kho lo. Amah ṭha te lungsau tein neihniam te a rak ka zoh. Nu le pa zong nih thla kan campiak i cu karlak ah cu tonmi thil tampi ka nei. I ka ton cuahmah zong ka pemh lomi a tampi. Ka pemhmi zong tlawmte cu um ko nain a bikin Pathian sin a raw ulh thlacamnak hna in fak deuh ka van kun hnu tu ah khin ceumo te khin ka van pemh deuh nak a si. Le a karlak ah hin direct in kai thawk kho lo. Kum 14 ka rau. Free evangelist ka vak khawh nak hnga kum 14 chung Pathian nih a ka kawh 1999 in kum 14 chung kha training a ka pek dih. E kei hi Pathian nih a ka zaangfah ve i ke sikan nei te khin rak ṭhangmi ka si ka ti la maw? Nu le pa chim ngaimi, ca zong mah le tawk te khin khi a rak i zuammi ka si tikah khakha keimah timi thinlung ka neih khawh ka neih sual nak hnga lo Pathian nih a herhmi kha a ka thianh a ka thianh dih. Nupi dawt zia zong ka thiam lo. Ma cun Laiholh zong kha ka chambau tuk. Atu zong hi ka cawng cuahmah kha va si i mah kha kha i a phunphun in Pathian in nun kha a ka chim a ka cawnpiak tuk a fah ning kong hna kha a ka pemter ta. Ma cucun harsatnak ton hi zeidah a lawh, khi zudin hna kha zeidah a lawh mu, zu zong hi kum khat fai hrawng khi ti mah bantuk lei ah khin fakpi in tlu ngal ngal le zohchia kha ru khin salo khi mah bantuk ton mi kha Pathian a rak ka sian i cu chungah cun Bawipa nih training a kan pe a kan pek hnu ah khin kum 14 chung a rauh hnu pin lei ah khin mah ti khan ka van lanh khawhnak a si i tu zong cu nun cawn cuahmah in kal cuahmah cu sa ko rih. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Cu ti si ahcun kum 14 chung ahcun tampi nun na cawng lai tinak si cu. Si. Siselaw zapi zong nih theih an duh ngaimi nai larnak kong kha na van chim cang i khuachia nih an rak in cawinak kong kha makha kha pulpit ah na chim tuk lo keimah kanmah unau bia kan i ruah ahcun na van chim i chim awk a ṭha hnga maw zapi theih awk ah a ṭhami tete kha si khawh si ahcun an van in cawi i an in chiahnak in van kan chim tuah law hika ah hin kan fale tete le nu le pa zong nih makha kha khuachia cawi timi kha cu Laimi ah khan a ṭhusan tukmi si tik ah khan maw cucu zei tete in dah timi kong kha chim awk a ṭhami vial van kan chim tuah law kan duh ko. Setak setak. Chim awk a ṭhami cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih khuachia rianṭuannak hi pemh seh tiah ka duh caah a si lai tiah zakhat ah zakhat ka zumh i mah mah tan ah hin kei hi Thantlang ah ka um lio si. Thantlang ah ka um lio si i Pathian lei ah thazaang ka der tuk lio ah khan Satan rianṭuannak nih a ka uk le zangkhat chung kha ka tlau. Zangkhat chung kha ka tlau i cu ka tlau chung cu i ruah lo pi ah Vuichip tlang lei khi ka va phan. Chikkhat te ka mit ka van i au khin Thantlang kha nichuah lei ka hmuh. Le ruah lo pi ah Hakha lei tlang lei khi ka va phan i Thangring sazuatnak lei ka va phan i chikkhat te ka lung a hung fim mi ma Thantlang khan nitlak lei ka hmuh ṭhan. Le mah lio ah cun kei nih cun zei ka ti lai khuapi ah ka vak ti khin kai ruah. Sanain ani ka hmuhmi pawl kha vanmi an lo ṭung i miṭhalo Satan rianṭuannak a rak si. A donghnak ah cun Thantlang atu sianginn sang lei ah khin te hmun khat ah khin borphluk tang ah khin a ka nawh ta. A ka nawh ta i a ka kawltu kha zan ah keimah nih ka hmuh hna anmah nih kan hmu kho lo. An aw ka thei, ka aw an thei kho lo. Mah ti khan ka rak ton bal. Le mah ka tonmi thil nih khan thil tampi lung fim, ka lung a ka fimter. Ka thlarau mit a ka auter. Khuachia rianṭuannak kha hawilhin a van ka pemhter. Bible ca ka relmi kha khuachia rianṭuannak ka pemhmi khi zakhat ah pakhat khi siseh law kha ka ton hnu ah cu 90 kua khai chap. Ka rak zumh lomi vialte zong a ka zumhter dih. Le khuachia rianṭuannak hi ka rak zum tuk lo. Sanate mah hnu khan fak pin ka van zum i mah hnu i Pathian nih rawl ulh piaktu hna ka nei, dawtu hna nih thla kan campiak ka van luat hnu ah hi vialte hi kan tawntermi a ruang a um i ni ni khat tikah a dohtu dingah Pathian a dohtu dingah training kan pekmi si tiah Pathian nih kha ka harsatnak vialte kha ka tlukrilhnak vialte kha thluachuah a ka thlen piak ṭhan. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Sanatein kha lio ah kha zeitindah khuachia rian hi ka doh lai i ti a rianṭuannak hi ka doh lai ka ṭhawl lai timi a ruang pakhat hmanh ka rak thei rih lo. Asinate Pathian nih a rak timhmi cu hngalh thluak ṭha lo natein a taktak ngaingai ahcun anihin ni ah mithmuh kut tong in khin ka ton cuahmah mi chung in khin te Pathian sin tu ah kai lawm ṭhan. I si si si. A ṭha tuk. Mah kha kha ngakchia biahal in kha i an in cawi chung kha ṭaih in khuachung phunphai khin maw na kal maw asilole zeiti phungsan khin tla? Oi oi. Zeitindah nan van ruah ve cio? O khuachung city khi lo ko cu tiu. Ke iti van chim awk khi a har ngai te. City khi khuachung sawsawh man silo city chung a vak mi mu le hawikom ma ti khin bia ruah bantuk khin an ruah hna i le khakhan Satan tactic kha tampi ka rak theih mat le ki annih khuachia hi cheukhat cu a chiami an um, cheukhat cu an ṭha tuk, li a rem lomi hna an rak um ko. Oh, mati khan si. Kawl nih na su na kong timi phun khi na su na kong kan ti la cu khuacha tha le khuacha chia le khuacha sual um. Oh, mah bantuk kha ka rak hmuh. Atu khuachia ka ṭhawl ka ṭhawl te pawl ah khin khan ha khi ka hmuh pah tawn hna. Kha lio i khuachia pawl kha ka hmuh pah tawn hna. Mucu cu kan hnulei na ka chim ah khan inn pakhat ah ka um i rawl an ka pekmi hna khuachia nih an ka ei khanh na timi kha zeitin thla ma kha kha rawl an in pekmi kha ma khuachia nih an van in ei khanh dih zeitin thla nangmah ting lo ma an in tuah. Si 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 mah lio kha kei kha Inn ah khan lawi ka duh colh lo ka ti la mu. Inn pakhat ah khin khi zin ti la ka tang. Ka tang i ka tannak a ruang zong kha a um ve. Le ka tannak a ruang cu zei ruang dah si ti si ahcun mah i khuachia rianṭuannak nih khan inn ah ka lawiter duh lo. Inn ah cun thlacamtu an um. Pathian ṭihmi hna an um tikah khan inn pakhat tu ah ka tanpi. Mah kha rawl a kan pek tikah khin rawl khi kei ka ei hlan ah khan an van ei viar lengmang. Mah keimah eimi ah an ruah tawn. Le a chim awk zong kha a rak har ngai. Sinatein chim awk a ṭhat lo caah ka hei chim ve hna lo mu. Le kha bantuk kha keimah lawnglawng khi zei kan ti lai a theimi le a filmi ka si tikah khan ka rak khansa ngai ve phundang chim ahcun mu. Le thil hna hi a ka ṭhial a ka ṭhial piak kan tahchunnak hrai ummi pinlei hna ka chiah piak hi ti mu i luat lai a si tikah khan a kan siang ti lo. Si si si. Ma cucu khuachia cu pakhat lawng maw asilole pahnih maw asilole a run pin maw asilole a vuap vap khin maw asilole an mui in na hmu hna maw zeiti pungsan in thla na hmuh hna ning si? Oh. An nih cu an duh le an tam ko, an duh le an tlawm. Le Pathian nih a kan zaangfah ahcun khi hmuh dih khawh a si ko. Hmuh khawh a si ko. Bible ca chung zong ah khin khuachia an ṭhawl te pawl ah khin aho si ti kha an hngalh caah khan si. Sinatein Satan rianṭuannak ai secret tuk ve tikah khin caan ahcun khi hmuh khawh zong khi a har ngai te. Sasalo kan i lawm tuk na. Khuachia rianṭuannak kong he pehtlai in khuachia a hmu tawnmi ah khin kanmah zong camping crusade kan tuah tikah nu in kan hmuh hna hi ti bantuk tete hna a um. Cun kan khuasia lam hna khan khuachia an rak ṭhawl tikah khan anmah ah khan fa hna an i puak. Hei ti bantuk khan a rak um i khuachia hin nu le pa an um maw? Cun fa le tete hna ma an um. Baibal caah cun khuachia cu vanmi Lucifer nih cheuthum ah cheukhat a van i tlakpi mi hna kha khuachia ti kha si le khuachia cu nu le pa hna ma an um ve asilole fanu fapa hna an nei ve maw zeiti pungsan thla khuachia an sining hi si timi kha tlawmpal te na van kan ruah kho hnga maw? Se khuachia kan ti ko le sanain Bible kan zoh tikah khuachia min hi min sawm nga reng lo a lang i cu zong cu ka cawnpiaknak ah ka telh pengmi si. Khuachia khuavang, Satan, ti te pawl, mah cucun Lucifer, cu rul pitar, le thlarau ṭhalo hei ti pawl khi ai khat dih. Le Satan hi form tampi ai thlen. A duh le lasi zong ai thlen, a duh le nungak zong ai thlen, a duh le khi khi uar ummi vanmi bantuk zong khi ai umter ve ko. Caan caan ahcun khi ṭih a nungmi muithla bantuk zong khi ai thlen ve ko. A form tu cu a phunphun ai thlen caah khan a min hmanh min sawm nga reng lo kha mu Bible ah keimah nih ka hei study tawk ah khin ka hmuh khawh. Min 60 khi cu fiang tein ka hmuh. Le tutan ah mi 50 reng lo lawng kan cawng caah khan mu. Kha vialte kha Satan cu a min kha a zia a si i a min ning khan ai langh ning a si kha ti kan hngalh ve ding zong ah a biapi ngaingai mi si. Le ki hopi khin a ra ra seh lo cu ho hmanh nih ti hmunhma zong kan pe hnga lo iang nei te a ra mi si caah khan si. Sasala kan hnulei i na ka chimhmi keimah zong thazaang kai lak tukmi cu khuachia kha a rak ra i minung khin a van ra i ka zoh i ka van zoh bak khan khuachia si ti kha ka theih i kan inn pawng thingkung pawng thingkung kam a van phak tikah khan a fate ah ai cang i bia ka ruah i zeidah na rak tuah ka ti i nangmah hi zeitik ah dah Bible carel lo le thlacam lo in a um la le ka tukforh khawh la ka tei khawh la tiah kai zuam i kan tei kho lo le a ka kaltak na timi kong te kha makha kha hi hika ah a rak ra mi an si online in a rak kan hrawm mi si zong ah tampi thazaang an i lak la khuachia nih hin zeitik ah dah kan pianthar hnu ah ka hrawh khawh la le ka tei khawh la ti kha an rak kan bawh peng ning kong kha ka thinlung ah van um tuk kha kong te kha van kan chim ta tuah ca. Baibal ah kan hmuhmi cu tuforhnak nan tluk sualnak thla cam u tiah Jesuh Gethsemane dum ah a rak cawnpiak hna i kei zong hi voikhat cu innpi ṭhutden ah ka ṭhu i keimah lawng ka si. Mah lio ah cun kan inn hmai zawn haukulhnak pawng te ah khin muilang in a ra i ka fian colh. Pa in marat nu in. Pa in si. Ka fiannak a ruang zong cu Thiang Thlarau nih mit aunak kha ka pek sala mu ka zaangfah ve ka va hmuh tikah cun ka va tli ka va zoh i hi ngaw te ah ai chuah le thingkung nganpi tangah khan ai dup ai dup i mah cucu bia ka ruah bia ka ruah khoika nan ra ka ti i kanmah Melbourne khualipi a pahnihnak simi mu Victoria khualipi pahnihnak simi Geelong Geelong rili in ka ra ti zeidah na van tuah ka ti mah ka khan a van ngan thluahmah i minung kel ah ai chuah pa khi si le nangmah tu forh dingah le nangmah na ram kha lak dingah hrawh dingah ka ra e a ka ti le a nolh ṭhanmi cu zumhtlak tein Pathian nai tlaih peng ca mu thla na cam ca hin ka lung a dong cang kan kir tak cang la ka ti aw si maw ka ti ra ti hlah ka ti ve le cucu ka nu le ka nupi ka fale sin zong khi darhin ka chim duh lo le a caan te ah cu teti khannak cu ka hei hmang pah tawn nain kai chim duhmi cu kha bantuk kha ka tong pah lengmang ka ton mi a tam ngai le atu ka chimmi hi then tampi lak ah pakhat pahnih te khi ka lawhter le mu zingzan chunin a caan ah khem ka tuahnak te hna hi phat ah khem kan tuah i voikhat cu khem a kan khem khem a ministry simi cu Salon for All Ministry an ti i khan hna a neitu hna nih khem kum khat ah voi thum maw follow up he vui voi ruk maw ti khin kan tuah lengmang i khi khi caan caan ah cun kan inn hmai hna bawl khi zen ti la dur dur mu hi bantuk juice dur te hna khi tin te hna khi an chuih an chuih i khakha khuachia an zumh khawh nak hnga ding caah Pathian nih thil a tuah ve le nan thei maw na ti Mah ka kha midang nih an thei lo. Le kha minister minister pahnih nih an thei keimah nih ka theih fawn. Le a ruang cu Pathian rianṭuantu an si tikah khuachia rianṭuan nak kan doh lo ah zeidah kan doh la timi kha fak deuh an pemh nak hnga ding ca khi Pathian nih thil a tuah ve. A ṭhen cu anmah camper pawl hrim nih khin anmah an khuachia kha an hmuh i a tlaihmi hna zong um. Ma cucun a hmu bak an hmuhmi hna zong an um. Cun khi zan hna ah mu khi keimah hi nangmah an hlentu si tiah anmah le anmah hna khi an i introduce kan ti la mu an i meiset an i theihter ti te hna khi a um tawn. Le a ding ke hi cu ka ṭhawl lengmang hna tikah khin zan hna khi an hung kan ṭhangh tawn. Le ka tho i an mui zong ka hmu lo an aw tu cu ka theih fawn. Hei ti bang hna khi um. Le khuachia nih hin a ka ral tuk ti khi kai hngal i caan ah cun Pathian nih hin a ka umpi ve i ṭihnak cu ka nei lo. Asinain anmah tu khi mati khin an i chawl lengmang Bawipa nih a ka bawm i a ka teipiak lengmang. Atu cu kanmah Melbourne chungah khin keimah bantukin mu a hmuh bang khuachia hmuhmi hi an um pah ngai cang hna. Le zeicah ti si ahcun kan ral theih lo ahcun ral tei a ol lo. Cucaah mino zong khuachia hmuh i ṭih hlah u. Mu ka hei ti hna. Zumtu kan si ahcun ral hi aho paoh kan nei dih khuachia khuachia kan tei lo ah vawlei kan tei ṭung la lo. Khuachia a um bak chiukhan nih an timi cu Pathian fa kan si ah khuachia zeihmanh kan tong lo an ti mu. Pathian fa kan si nu ko ko no khuachia nih kan ral cu. Mah ruang ralthuam i hruk u ti hna Bible kan hmuh cu Korin chungah mu. Cu ralthuam i hruk lo ahcun tei khawh lomi khuachia tam tuk. Rawl ulhnak le thlacamnak lawnglawng nih a timi pawl a sinh hna khi cu a picalmi khuachia an si. Cucaah cun zumtu kan si hnu hin kan teimi cu hell lawng si rih. Mah ca cu Pathian he connection kan nei kan i nei lo paoh i kan i hlat deuh paoh a si si ahcun i khuachia ṭhawnnak hi tei khawh a si lo. Awlte tei khawh a si lo. Ti khuachia nih hin zeihmanh a ṭih lo. Bawipa nawl ngaih lawnglawng hi a ṭih. Amen. Cucaah cu zong cu ka van bet chih duhmi si. Kai lawm. Sasala kan lawm tuk. Khuachia rianṭuannak kha zapi nih kan van theih khawh deuh nak hnga ding ah kan hnulei i na ka chim ṭhanmi ah khan khuachia kha pathum zan ah an rak ra i mah khakha zeidah nan ṭuanmi si tiah ka hal hna i an rat ka ah khan cun vanmi bantuk khan dawh te khan an rak ra i an chim duh lo tikah khan an mui kha a chia thluahmah i a donghnak ah cun an ṭuanmi kha a van i ṭial na timi kong te kha makhate kha keimah zong khi kha ka ruah tikah khan ah ziah khuachia rianṭuannak hi ka ti i hika hin macate cu van kan cheuh ṭhan tuah law. Khuachia voikhat cu state pakhat ah ka phan i ka tlun inn ah khan khuachia nih an kan rat hnawh. Pathum an si vanmi bantuk an um i van ti zoh ah hin oh pa fa thiang thlarau hlah maw an si ti ong pathum an si cu an tar ko le. Ma cucu biathlam ah khin vanmi bantuk an i umter kho e timi kha um cu. Le Bawipa nih khan a ka zaangfah ve i khuachia an si ti kha a van ka theihter colh. E cucun pakhat pa kha ka rak ṭhawl lengmang mi si. Mah hna ṭape khan rak si. Mah tikah cun an van hong i zeidah nan van tuah ka ti hna tikah cun fiannak a rami zeidah si ti si ahcun khuachia rianṭuannak hi zeitluk in dah mu a karh la timi kha Pathian nih fiang seh ti rua Pathian nih a van ka kuatmi si. Job kha kan zoh a si ahcun Satan kha Pathian nih a kuat piak. Mah ruangah cun Bawipa nawl kan ngaih ko zongah khin khuachia nih Jesuh hmanh va ṭih hlah ko mu rawl ul ko ko ah ai lang cu ti. Aw tiah khan khua ka ruah i mah khuachia pathum cu pa lawng te an si hoi. An daw tuk a sana tein sau an dir paohpaoh ah khan muichiat thluahmah khan a tim. A hlei in bia ka hal hna cu zei nan van tuah kha nan rian chim u ka ti hna i a hmai cem pa nih a chimmi cu kei ka rian cu Timote kuat khan ah dal hnih relnak pathum pali a hrawhtu ka si ti. Mah chungah zeidah ai ṭial ti si ahcun mi vialte nih khamnak co hna seh law biatak hngal hna seh ti hi Pathian duhmi a si timi Baibal cacang bak kha a ka lak hnawh ko. Ka lak hnawh le mah tikah cuti siah na hriamnam zeidah a si? Mah vialte na rian ṭuanmi nai timhmi va si si kaw nang hi leader na si ti ka ti leader bak ka si ti. Tam tuk kuttang minung ka nei kei leader ka si ti. Cuti si ahcun na hriamnam ka chim ka ti i a hriamnam chim kha ka duh bak lo tikah khan a thuam rangmi pi kha a hriamnam ai hmanmi pung kha ai suai thluahmah. Nu le nu i umnak, pa le pa i umnak, ṭeṭu te hna, hna tawn te hna, phe te hna, tangka te hna, keimah timi te hna, zukmom khan a tling dih kuak te hna ka zu palang te hna ai suai dih, gambling te hna kha ai suai dih. Mah hi ka hriamnam a si ti langhternak ah khan Pathian nih a thuam ah khan hmanthlak bantuk khan a van cuanter, a van cuanter i ti biaruah a si caah khan Nanmah ṭha te van ngai law a van cuanter i a cuanmi kha ai chap deuhdeuh ai chap deuhdeuh i mah kha a dip te ah ai chuah. A angki vialte a cuanmi kha ai a tam tuk tikah a dip viar i ka hmuh khawh ti lo. Mah kha ka ca ṭha tein kai nawn khi computer ai kai khumh. Video ka lak lai ka zeih lai ka ti paoh kha tlau. Mah ka kha nangmah ca lawnglawng ah a si timi kha fiannak kha ra ṭhan. Zaih hlah, record zong tuah hlah. A ka ti video kai lak lai poah an tlau. Pathian nih keimah pemhnak ding ca ka pekmi kha ka theithiam lo. Si si si. Dai te ka thiam piang surin ka van hmuh ṭhan cu. Le a chim duh lo tikah a muichia thluahmah thil thuam kha thuam rangpi cu zohchia takmi thuam ah ai chuah i Nazareth Jesuh min kal ka ti le cangka te ai mere a kal i zaruk le 66 kha a number a keng ah bawlung chuihmi hna number bantuk kha ai khen cu. Pakhat a pahnihnak pa cu hong ti chim an ngai ngai. Thu ka ti an thu dir an ti an dir. A kan ti a thir bak an thir. Le ma cu a pahnihnak pa cu nangte na rian zeidah si tiah mah a pakhatnak pa he khan an rian kha ai lo pah dengmang na ti. Mah cun a ka a ka chimhmi cu kei cu ee ti khamhnak a co ciami hna hi zeitindah an ka hlen ka phelh lai i an chan ka tawiter lai an taksa duhnak ka hlen hna lai ka dawh hna lai i buainak ka chuah ter la timi kha ka rian si ti. Tangka duhmi tangka, nu duhmi nu, pa duhmi pa, lar a duhmi larnak a phunphun kha keimah nih khan a piangthar ciami hna hrawh ding kha ka rian si ti. Ziah ka ti. Mah lio ah cun ke kan naupa a hlan i a thimi kha a thlarau kha a lang. A lang i hi pa hi ti keimah nih a chan ka tawitermi si ti. Mah belte cu a thlarau ka hrawh kho lo ti. A thlarau ka hrawh khawh lo nain a thlarau umnak a mipum hi cu duhpom ka tuahmi pa si ti. Oh, mah bak khin kai fianmi cu minung hi Satan kut ah mu rak thi khawh a si hi ti. Si si si. Khamhnak tu cu Satan nih a hrawh khawh lo nain kan takpum u kan takpum u tu cu kut zong khiah khawh, ke zong khiah khawh, duh paoh in pei tuah khawh. Job a fale paoh kha Satan kut in thi khawh. An ding fel ko cu. Si si. Oh, ka ti. Khamhnak a tlau lo zia zong kha ka van pem. Cu pinah khamh kan co hnu ah hin zeitluk an dah mu ralring a herh. Thlacam a herh timi zong kha ka hung phem i. A thuam kha a van a ṭial i kai hal chihmi cu cuti si ah cu zeidah mu hlennak ah hin ṭhabik ah hriamnam nai hman ka ti. Tawite lawng ah ka chimmi cu minung tham cu ti an thinlung te kalak ah cu ai la dih cang ti. Thinlung te kalak kalak ah cu ai la dih cang ti. Cucaah an thinlung ka ngiat cemmi si ti. Kha khan cun a mui kha thla a chia thluahmah loh kha ai tim cang i amah le mah ai hloh hlan ah Jesuh min chuak ka ti ṭhan i a ke nga 166 cu ai benh ṭhiamṭhiam. A mak ngaimi cu cu lio ah ka hmuh ngaingaimi cu phe te hna, kem te hna, zukhmawm te hna, nu le nu, pa le pa mu. Ma cucun khi nu le pa sualnak te hna. Ma cucun tattoo hi cu a tam lawlaw khi si. I theihmi ṭukṭak te hna te, ningcang loin i ṭamh te pawl kha tampi a tak thuam ah kha ai sui dih. Ka philh sual la ka ti kai nawt ṭhan. A donghnak bik cem pa cu Anih cu a rian ai dang ve hoi. Nang te na rian si zeizat si ti a ka chim duh bak ve lo. Asinatein na ka chim lo ahcun khuadei tiang na dir la ka ti. Thil thluahmah cang ka chim la ti. A thuam ah khan a rian ṭuanmi a lang thluahmah. Mah lio ah a lang cemmi cu social media chung in mu thil dawhcah lo pawl kha tam tuk a lang i kei ka rian cu ti. Chungkhar ah nu le va a sitertu, u le nau a sitertu. Zeicah cucun chungkhar zongah hruaitu hi an biapi tuk ti. Community zongah hruaitu, cu Khrihfabu zongah ti hruaitu. A hleice in a piangthar rih lomi le a piangthar ciami hna ca i lutlai paohpaoh a simi hna. Kha pawl kha kei cu ṭuanvo a lami ka si. Le Khrihfabu chung zongah Pathian rianṭuantu le rianṭuantu ka elter ko hna la ti. Meeting zongah ka ka ṭhuatter hna la, online zong ka phomhter hna la. Mate zumtu le zumtu bak kha mana ka khi keimah ka thiam deuh, ka fim deuh, keimah hi khi cucu Pathian nih a ka hman deuh, ka aw ṭha deuh, a chim ka thiam deuh. keimah hi Bible a ka hngal deuh ti phun khin pakhat le pakhat kha ka tawnh thluahmah lai i a hlei le ce in social media in ka phomhter hna la ti kha a ka chim cu. Mah khan ka thinlung ah a hung rami cu nangmah zong i ralring te timi kha ra. Kha bantuk kha mu na si ve sual nak hnga lo timi kha ralrinnak kha Pathian nih a ka fianter. Oh. Le khalio caan ah khan cu tluk pi te vei ah online zong hi a thurhnawm rih lo. Mah nu a van cang taktak atu kan Laimi mu online chung a herh lomi tete khi kan chimmi kan au khuanmi khi vei lo te pawl khi nan theih dihmi khi si mu. Kha pawl kha rak si taktak cu. Le mah hnuai ah Jesuh min chuak ka ti a chuak i 166 number ai khen i mah dih tikah khan Bawipa kai lawm tu Satan rianṭuannak mithmuh kutong bang na ka pemhter caah tiah khan thla ka cam lawmh bia ka chim i ka it. Le kei ka ca hrang ah cun liang an tuk ah ka ruah. Ca in ka relmi si ti lo. Ti cawnnak ka ka ngahmi zong si lo. A fim tukmi Thiang Thlarau nih a ka umpi ve tikah Jesuh sinah kannih cu nun a cawngmi kan si tikah Jesuh cu a fim tuk, a thiam tuk, a ṭhawng tuk. Zeizong vialte a herh ahcun ti a herh ning in fim a kan chim khotu Pathian a si caah khan khan hnu khan tam tuk khan nun zong kai chap e ti te kha te chim ka duhmi si le si ko si ko. Atu i na van chimmi te kha Bible ca a cang ka palh sual la ka ti le phungthluk bia a ngan pali a hme 23 ah khan na thinlung kha ṭha tein veng tuah ti. Cuka ah cun nunnak cerhti a put ti. Atu i khuachia nih an thinlung ka lak khawh cun zeizong vialte kha ka lak dih cang a timi kha Evi zong kha a thinlung bak a lak cu mu. I kha kong he pehtlai in kan thinlung hi kan ven thiamnak hnga dingah Satan khuachia nih hin kan thinlung kha fir a duh le Johan a ngan pahra hme pahra cun Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra. Kha a kan fir lonak dingah khan zeitin thla kan i ven khawh ning si hnga ti kha van kan thazaang van kan pe tuah ca. Satan nih kan thinlung a fir lonak ding ah zei hriamnam dah a ṭha bik? Evi kha ruahnak ṭhalo in a hlen. Kan thinlung kutka hi kan khuaruahnak a si. Le kan pawpi a kut kan kan pawpi kutka cu kan ka hi si. Kha ve bantuk kan thinlung kutka hi kan khuaruahnak si. Cucaah kan thinlung direct in Satan nih khin zei hrawh lo in zeidah a hrawh hmasat ti si ahcun khuaruahnak ṭhalo kha kan pek. Ruahnak ṭhalo. Ruahnak ṭhalo. Le Evi zong kha thei kha zeitluk in dah mu ka ei le cangka te ka fim lai kai nuam la ti kha a ruat e ti Genesis chungah. Kha a ruah le cangka te khan a thinlung nih khan ei duhnak kha a pek colh. Cucaah ruahnak ṭhalo a nei ruahnak ṭhalo a neimi paohpaoh hi kan thinlung a ṭha bal lo. Cucaah thinlung hi zeitindah kan ven la ti si ahcun kan khuaruahnak kan khi zeitin kan ven a hau. Le cheukhat cu kan khuaruahnak kha Sam chungah cu zeitindah ti ti si ahcun Bawipa nawlbia tu chun zingzan in ka ruah e ti. Le zan khuate in na kong kha ka ruat e tiah Sam chungah ai ṭial ve hoi. Cucaah nihin zumtu tampi kan khuaruahmi hi phone chung i thawngpang chia kan theihmi le mi kong kan theihmi le mi an i elmi le capo an seihmi le nichuah capo hna kha khua kan ruah i zan a itmi kan tam ngai. Bawipa kan cungah zeitluk dah a ṭhat timi a vel kong kha Sam fung khatnak relnak pakhat pahnih kha lunglung kan ruat duh lo. A ruatmi zong cu kan um la na te tam deuh cu kan ruat lo. Kan khuaruahnak a hman ti lo ahcun a donghnak cun kan mithmai a chia i cun ralchiatnak kong kan ruah cu kan thinlung a ba ko cu. Ngaihchiatnak kong kan ruah cu kan thinlung a ba ko cu. Kha ruahnak ṭhalo kha Rom 12 ah cun zeitin ti si ahcun renewing of your mind na ruahnak kha tharchuah siseh ti. Kan Lai Bible ah cun na thinlung kha i thlen ti khi si. Sana Mirang ca cun na khuaruahnak kha tharchuah. Efesa chungah cun zeitin dah ti na thinlung le na ruahnak kha sertharmi si awk si. Ti Israel mi hna sal in an chuah le cang an ruahnak dawh ai thlen lo cu. Kha si caah khan Satan nih hin kan thinlung hi direct khin a hrawh kho lo. Zeidah hrawh ti si ahcun kan khuaruahnak kha a hrawh i na tuah ahcun a ṭhat lai ning. Ee he ti te pawl kha na kal ve ahcun nai nuam tuk lai ning. Van tong ve ko. Na pa lo maw? El ve ca. Te na thiam ve ko cu te. An neh sawh te lai hi. A neh hnu ah zei an rel te la lo hi. In ṭih pah ve seh, in zanh pah ve seh timi ruahnak ṭhalo kha van kan pek ciammam a si tak ti timi amen kan van pek ti ahcun kha kha phungthluk bia cu zeitin ti sualnak kha ti ni tlakter hlah ti mu. Le cun zeitindah a ti ri ti si ahcun thil ṭhalo kha ti sualnak chungah lutpi hlah ti. Sualnak timi cu zeidah a si ti ahcun kan khuaruahnak nih khan sual a van ruah i kan thinlung nih amen a van pek i action kan van lakmi kha mah kha Pathian nih sualnak a ti. Cucaah kan khuaruahnak nih a ruah sual le cangka te khan na sual a kan ti rih lo. Kan thinlung kha te action van lak ding thazaang ve a van lak taktak ti kha cu Pathian nih ai kha cun ngaihthiam na ka hal hau cang ti. Cucaah cun Satan nih miṭhalo pa kan ralpa nih hin kan khuaruahnak hi hlen a timh cemmi si. Tangka duhmi tangka in, nu a duhmi nu in, pa a duhmi pa in, nuam a duhmi nuam duhnak in. Zu zong direct in kan dingmi si lo cu. Kan ruah kan ruah le dawh kan tho diam le kan vai cawk le kan ding cu. Mah kan thinlung kha direct kan puh. Sanate keimah u nih cun ka thinlung hi direct in ka puh lo. Ka khuaruahnak a hman lo ah ka thinlung a hman ti lo. Ka khuaruahnak a hman ko ka thinlung ai dawh ko la. Cucaah thinlung vennak cu kan khuaruahnak hi si. Kan khuaruahnak hi Bawipa nih aw dam lomi lakah dam a ka chiah. Ka zawt ko zongah aw ka ei kho rih hi te. Te hei ti te pawl tha chin rel khi Pathian nih cu a kan fial bak. Cucaah cun khuaruahnak a hmanmi cu a zungzal in i lawm u timi khi Habakkuk nih an nei kho taktak. Thonginn chung hmanh ah khuaruahnak tha an nei ahcun an i lawm ko cu. Sanate khuaruahnak ṭhalo he i phah ṭha kan it zongah khin kan zan man chia ṭheo tho cu. Kai lawm. Khrihfa hlabu ah ruahnak lungṭha kha run ka pe a thiang khua kha ka hmuh nakhnga. Ruahnak lungṭha kha run ka pe a thiang khua kha ka hmuh nakhnga ka hmuhter tuah Ka van san ning usih. Ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca va na si kha lungthin a ceutertu cu khuaruahnak kha rak si cu. Sese amen. Sese sese. Ai e hna kha van ding pah le. Kan aw kha fiang cang ma? Fiang dih cang ta ko. Atu khan nazi pezah hme bia kan i ruah. Pakhat tiang a pakhat tling deng ma? Cuti si ahcun nazi cheu in kan van i ruah ko rih la ta te. Saselaw cuti si ahcun kan biaruahnak kan van peh lai i dam te mah cun voi dang zongah caan ṭha kan van zoh te lai i atutan ah hum crusade kong khan na van chim lengmang le Si. A bik in Australia lei hi kum zeimawzat Bawipa nih home crusade hin a van in hruai hmasa i home crusade khawh hin biakinn ah pulpit ah kan ti ko lai cu sinkhat hnu sinkhat in Bawipa nih a van in kaiter i home crusade hi kan nih Denmark ahcun atu hi zakhat ah pakhat hmanh nih kan tuah lo atu tiang cu nangmah na phak hnu hin atu hi home crusade khan an van in sawm i caan zeimaw tete kha ka hei pek hna i cu cu si i kanmah ngaingai hin home crusade hi kanmah nupa zong atu Pathian rian kan ṭuannak kum 15 hrawng hlang si cang le home crusade an kan sawm mi hi khe kucang khiah khim te khan si i zeitluk in dah home crusade hi a ṭhat le zeitluk in dah hmual a ngeih thluachuahnak an i copi timi hi na van kan chim kho hnga maw home crusade he konglam he pehtlai in? Keimah i ka hmuh ka tonmi kong ah pehtlaih in home crusade hi a ṭha taktak, Pathian zong nih thlaw a chuah taktak ti ka hmuhmi cu khamhnak a comi hna hi home crusade a comi hi an tam deuh. Zeiruang ti si ahcun home crusade cu rian kha an off i chungtling te hna a hleihluat tein ti caan pek in an ngai. An ngaih tikah khan kannih nih sernak le dawtnak te he kan chim hna i cu kan chimmi ahcun pulpi cung le ki home crusade chung kan chimmi a hmual kha ai lo ti lo. Ai lawh lonak a ruang cu pulpi cung ah cun thawngtha hi a vorh in kan vorh te ko si. Le ai charmi nih khan an i char kho ko i an i khimnak ko. Asinate zapi cu biakinn ah khan kan ketang ah kan lamh ta dih i mah khakha kan ka a lut lo, kan nun ah a pil lo. Asina home crusade tu cu tite hin kan tuh hna le an thawt sualmi um zongah khan kan char i kan tuh ṭhan ko hna. Le nu cem chim ding a um si le kha pa fa hna ihnak khan ah va lut ta law nu bik bia ka van ruah ta la tiah khin khi secret thing khi kan ruat kho. Si si si. Zeicah ti si ahcun mah he pehpar in mu kan nih Laimi cu ni ni tiang hin Pathian nih fiannak a kan pekmi siaherhnak chim ding a kan pekmi hi zapi hmai ah khin prophecy van ti awk kan ṭha lo. Si si si. Zeicah kong ceihnak ah kan i hman, ningzahnak kan i hman. I cheukhat le bang cu mah vawleipi theih in khi zeitin thong kan zam. Salam hi khi lawmhpi le van dawmhtlaih le van van bawmhchan kha kan thiam lo. Mah tikah zapi ah zapi lak i kan tuah duh lomi kha family ahcun zakhat ah zakhat kan tuah kho dih ka sa. Ningzahnak a um lo, hmaikhah lonak a um lo. Le anmah ve zong zeitin ti si ahcun Bawipa nih a herh ning kei cu tlak men ka si. Bawipa hung ka sersiam ko an ti. A hlan kong zong kan chim khawh hna, atu lio kong zong kan chim khawh hna. Bawipa nih fiannak kan pekmi um si le a ra lai dingmi kong zong kha fiangfai te kan chim tikah mitthli he an i cia i kan ke kuai ning thazang kha ai lo ti lo. Sanate bupi ah cu hong ti kha bantuk chim kha a phung zong a si lo. Cun chim awk zong a har ngai rih. Ka dang khi miphun dang mu miphun dang khi na hmuh ko khi aw keimah pumpak zong ka tawn mi cu khi bantuk khi a cuh bang an i cuh cu aw kan nih Laimi cu salo cu kan ning a zak pin ah khin mi nih phun dang a kan ruah sual hnga maw ti khi kan i ṭhing ngai rih. Cu a ummi nih khat hmanh khi kong ṭha i lawmhpi te pawl nakin phundang ruah khi um tawn. Cucu kan Laimi dirhmun nihin ni mu a kalpi mi si i hmailei ah cu a ṭha hrim te ko la ti zong ruahchannak kan nei. Le home crusade ah cun ngakchia lawng te bia ruah khawh zong an si. A ruang cu tahchun kan fale a thli te zu ding an hmang cu. Cu a thli te nungak tlangval neih hna an hman. Hei ti ko selaw drug hna an tawng. Sualnak pakhat khan hna an tuah zan thli te hna an chuak timi pawl kha Pathian nih hmuhfiannak a kan pek te pawl ah khin nu le pa hmai ah chim awk ṭha ti lo. Nu le pa hmai kan chim a si ahcun nu le pa nih an phurh khawh lo dingmi a tam tuk. Cu fale hna ah nu le pa van chim ah le a ṭha lomi a tampi ve hoi. Cun nu le nupi le hmai ah va le kong van chim zong a ṭha lomi um i va le hna ah nupi le kong van chim bia ruang kha a ṭha lomi a ummi paoh kha kan ṭhen cheu dih. Kan ṭhen cheu dih i mah ti khan anmah le zawtnak le fahnak le kan i tapnak zawn cio kha a hau mithmai khahnak khah lonak zong um lo in ti zalong te caan kan hmanmi zong kha le 12 tiang hna kan hei hman cu ti a herh ning khan kan hman tikah khan mah kha Pathian dawtnak an hngalh ning zong a fak deuh. Cun Thiang Thlarau rian ṭuan ning zong ai dang deuh. Keimah ka tawnmi ahcun home crusade hi ai thlenmi a tam cemmi ah ka hmuhmi si. Le khati a pemh ciami nih cun thla an duh ti lo. Thla an duh ti lo i ka fa kum 18 a tlin a tlin hlan chung paoh cu kum khat ah mah cu zat cu na kan tlawn peng hau la tiah khin cu ti le hmanh an phiat i ziah cu tin te cu tin hna cu phiat a hau tung lo ka hei ti tawn hna le mu siapa kan ting sual la lo tiah cu tin in kan phiat mi si in ti. Cheukhat nih cu siapa cu tin kan phiatnak cu kan nih cu vui tam tuk na ra cang le a ra na kal bal lo nak mu hmun khat khat nih khin in sawm hna seh law kan nih khan kan cancel la ti kan phan caah khan kan phiat mi si an ti. A ruang cu home crusade i a theipar kha an pem tuk tikah thla an duh ti lo. Cucaah an i thlen ning zong a fak tuk i kan chim tik zong ah khin a chimtu nih khin ti diriam deuh te zong kan chim kho. Le kan keimah pumpak kai lunghmuih khunnak cu home crusade tha tein keimah nih mu aho paoh khi kan kal ning ai lo cio na keimah ahcun home crusade ka tuah hna tikah khin Laimi cu Pathian a ṭha i Khrihfabu member kan si dih aho hmanh Khrihfabu member a si lomi khi kan um lem lo mu. Le tikah khin Khrihfabu ah zeitindah connection an nei timi ka focus peng. Pakhatnak ah cheuhra cheukhat nan pek maw, pum nan fel maw? E pata te hi rawlhrawm nan kawh bal maw? Thla nan i camter bal maw? Timi kha Khrihfabu he an dam le dam lo kha pakhatnak bak ah ka chiah ve ṭhan. Chungkhar an dam lawng kha za ti lo. Cu tikah cun ai pum bal lomi zong an i pumh khawh nakhnga Khrihfabu chungah zeimaw tete thil a ummi kong he ti pumh huam lomi zong an um tawn. Kei cu bu ka chuak lai, kei cu za seh timi upa rian ṭuan duh ti loin a nuarmi te hna khi a te seh deuh kan nih kha kan theih cu le a foinak chim ahcun member member an si an Khrihfabu cungah secret te pawl hna kha kan va theih ti ko selaw kan palh la lo mu. Le kha pawl tiang kan pa kan Pathian i theihnak tete a van kan pek tikah khan kha vialte kha Thiang Thlarau nih a kan bawmhmi a donghnak ah cun Khrihfabu caah thluachuah phurtu ah na cang. Le pa tawte nih ka sin teti an khammi cu siapa na sin i ṭha tein khamhnak in kamhmi kong thih hnu vancung pennak lawng si lo nun chung vancung pennak timi na chim lengmang mi hi ṭha te zarhkhat nih a ngai cangmi cu mino upa thim colh awk zong an ṭha. Khrihfa upa thim colh awk zong an ṭha i nupu upa thim colh awk zong an ṭha i kan khuaruah a har ngaingai mi cu i uah le i seihchiah le mi hnursawn le mi zeimaw tete ti khi an hngal ko la na te i an hmang lo ti kha si. Tam deuh cu mu. An zapi cu ka ta ve lo e. Sanatein a lanh thaimi cu khakha Khrihfabu ca zong thluachuah phurtu an i chuah i home crusade kha tuk tluk kan Khrihfabu ca thluachuah a va phur i cucaah cun keimah zong nih hin hi Denmark lawng si lo ka kim a ummi mu Pathian min hman hna i sawm hna usih law home crusade te hi a herh ahcun rawl zong kan ulh pi hna cu a herh ahcun bok viar usih kan i ti i kan bok hna pi le pu nu le pa chiatsernak kan chah te cun atu kan chim lengmang mi nuva i um ning a ṭhat lonak te pawl hna ki mipi ram ah chim awk a ṭha lomi hawi le zong nih theih awk a ṭha lomi hringtu kan nu le kan pa zong van theih ve awk a ṭha lomi tiang khin ti van chim khawh a si caah cu kei nih a min ka bunh cu specialist cu home crusade a si ka ti cu. Atu ah siapa hi member khi hi siseh law sia thiang thlarau na co cang maw tiah pulpit cung hal a ngah ti lo cu. Asana te home crusade ah cu kan i hal kho ni mah khan thiang thlarau ka co ko an ti hmanh ah khin na co taktak maw tiah kan i hal khawh than cu. Double ai check khawh, triple ai check khawh. Mah kha kha biakinn chungah cu ai check kho lo. Cucaah cun specialist bak tak ko. Oh, mi na khin specialist dah ka chiah. Ma cun mi pakhat nih cun sia specialist lawk a pam tuk kei nih cun mu lai lei i a song timi kha na thei ko la. Oh, kei cu a song ah boda song ah ka chia e. Boda song ah ka chia e. A tha tuk, a tha tuk. Le home crusade cu a ṭha bak ko. Kei nih cu home crusade ti hmanh ka siang ti lo, home camping ka ti tawn hna. Home camping. Home camping ka ti tawn hna mu. Si. A ṭha tuk. Atu nai na van chimmi ah khan home crusade kan tuah hna i cheuhra cheukhat peknak zong kan cawnpiak hna. Cu khawh cun pastor te dawtnak zong, cun Khrihfabu caah Vaya thluachuah phurtu si hna seh ti kha kan cawnpiak hna na ti i atu Mirang te hna cu kan hei thei hna lo le kanmah Laimi chungin caan tampi ahcun pastor te hna le evangelist te hna hi rian kan ṭuanṭi thiam lo. Cun atu bantuk home crusade an tuah i kha home crusade a tuahtu evangelist te le kha hna chungkhur kha hna kha pastor te he hna an i thei thiam lo. Cun Khrihfa upa he hna an i thei thiam lo. Kha bantuk tete kha atu hi a um pah lengmang tikah hin zei ruangah dah pastor te le evangelist hi rian kan ṭuanṭi thiam lo? Zeitindah pastor te nih mah evangelist hi kan va nam nih tuk hna maw? asilole evangelist nih ma pastor te he zei kan rel lo tuk hna timi te kha na khualtlawnnak he pehtlai in tawite in na hmuh ton na hmuh tonmi kha van kan chim tuah ca. Oh. Si. Evangelist zong hi kan lo lo. Cu pastor te zong hi na na lo lo. Si si. Le i lawh lonak i lawh lonak nih khin a chuahpi mi thil khi a sa deuh ko ti kei cu ka hmuh. Le sa kho seh lo cu khi bantuk hna khi ti bia khi fakpi khi van i ruah kho hna selaw a hei ṭhat tuk lai ning cu. Zeicah ti cun Pastor hi Pathian nih an chiah ning hna ai dang. Evan Pathian nih a kan hman ning ai dang. Ai dang. Le kannih cu meheh kha tu ah an i can khawh nakhnga ding ca khin hmawng a thia duh bantuk kan si. Le pastor tu cu Khrihfabu chung tu ai can ciami kha ṭha te zohkhenh ding si. Le nan zohkhenh tikah khan khi zei kan ti la nan zohkhenhnak ah khin direct in chim awk a ṭha lomi thil a um lai i kha khan kan nih evangelist pawl nih khan mah kha kha zuan hnawh ve i i bawm cio ding kha kan si. Ei ca ti si ahcun evangelist le pastor hi nu le va bantuk kan si. Le evangelist hi nu he kan lo. Ei ca cu kan fale zoh law kan nu le pawl hi si kan nei deuh. Si si si. Tangka kong an tuak tan deuh. Zingthaw an fel. Zan tlai pi tiang in checking an tuah. Pum zong an tlai deuh. Zeicah ti si ahcun mei khlo tiang an zoh ta dih i okay nu lawng ah motor an kai pum ah kan kal cu mu. Si si si. Le kan fale an theihthiam lo i mah kha ka nu he holh tam tuk an ti cu mu. A zai tam tuk an ti cu mu. Kha kha a chung maru an thei lo. Dawtnak kha an thei lo. Si. Le evangelist hi kan nih hi khi sue song hmuh lei in khin te a chimmi khi salo khin kan nih cu zeitindah timi khamnak an co khawh nakhnga Satan ral doh chin ti hin a chan chuahmi kan si tikah khin khakha nu he khan kan lo. A holh a tam deuhmi hna khi kan lo caan a um, a ning hngal deuhmi hna kan lo caan a um, a zachia deuhmi zong khi kan lo caan a um. Te zei kan ti lai, a khua khua a ruah deuh lomi zong kan lo caan a um sana tein mah khakha a rak si lem lo. Cu chungkhar ah pa hi kan holh a tlawm deuh. A helh caan te ah kan khi kan hei holh ve mu. Kha ve bantukin Khrihfabu chungah hin Pata nih hin evangelist bantuk thawngtha veve ven chim law a sa kho ve lo. Kanmah zong nih pata bantuk nem te chim peng usula a hau thlarau tlau zong kha mu khuachara zong kan tei kho hlei lai. Mah si caah bek le bek ah a dirmi le cun taxi ah a tlimi he khin ka lawhter. Cun kan i timhmi cu kawl sut ka si ko cu. Cu si caah cun hi kan kalti hi kan kalti a ṭha cem kan kalti khawh lo nak hnga ding ca cu khuachia nih mah kha a phunphun te khin ti ani cu ani deuh ani deuh ti khin kan kan hmuh ning si kei cawnnak le cawnnak lo hi cu ka chia kan sia ai khat ko ca kan sia ṭha bik Jesuh sa ko cu te Jesuh a sa ko i Jesuh a kan i tawn khawh ko ah cu khoika hmanh kan sinpi ko la. Eca cun pastor nan tuah khawh lomi kha evangelist kan tuah khawhmi um i evangelist kan tuah khawh lomi pastor nih nan tuah khawhmi a tampi ve i khakha zeitindah kan kal ti khawh la timi cu ai lomi thil ah khin i hmuh piak thiam u selaw ai lo lomi thil zong khi khi kawltung ca tu a rak si timi kha kan i theih thiam ahcun a za tukmi kha si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Le cucaah cun hi thil hi kan kalpi thiam ahcun ral kan tei tuk la. Cabak cabak. Ral kan tei tuk la. Sasala kan i lawm tuk. Minute 15 hrawng in kan van kal rih lai i Denmark na rak ratnak kong he pehtlai in nikum kha Denmark na van phaknak si i i a voi khatnak bik na van phaknak si i nikum na rak ratnak kong he pehtlai in na hmuh na tonmi le Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuannak kong kha makhate kha van kan chim tuah law cukhawh cun anih hnu ah a voi hnihnak na rak ratnak le Rom kan kalnak kong hna kha kan i ruah te lai i a voi khatnak na rak ratnak i Bawipa nih thluachuahnak chungkhur khar hna a pekmi cun Denmark Lai mino hna sinah Bawipa nih a rianṭuannak kong te kha makhate kha na van kan chim kho hnga maw? Denmark a vui khatnak ka phak ah hin ka miphun hawi ka hin thong khat reng lo. Se thong khat le zathum zali. Zathum zali nan umnak si tikah phak lai ka van i ngei ngai. Ka hung phak tik zongah Pathian nih a kan zaangfah i iti te i van chim ahcun chim ding a tam ngai te. Sinatein kai lunghmui ngaimi keimah pumpak kai lunghmui ngaimi cu thil hi zei kan tuah zongah Bawipa nih thlaw a chuah chih lo ahcun khi a ṭha ti vial khin a dih tawn. Sinatein thlennak tampi kan hmuhmi cu atu ka ṭhut ka dirnak inn lila zong hi siangrep nu le pa ka hung tlun than tikah hin nan inn thar ah ka lut te lai i mah cucun na inn ah hin ka tlung te la inn thar ah ka lut te la tiah khan Pathian nih prophet bia khin a ka chimter i mah lio ah cun rian zong an nei lo. A si kho hnga maw tiah an ruah i a taktak a ngai nga tukum hi ka hung phan i an inn thar ah cun ka tlung ka phak ni bak ah khan thluachuah hal piaknak zong an kan nei i mah kha kha mithmuh kut tawk in 2025 ah khan el awk ṭha lo bak mi kan hmuhnak zong si an pa zong khuachia pahnih nih an rak um hnawh an inn khuachia zong kan ṭhawl a darling zong siangrep nu zong an nungak lio tein khuachia nih tikhan a rak ṭem tawn i thilchia nih an rak tuah ko thilchia nih an rak tuah i Pathian nih thawngṭha a ngeih pah in luatnak damnak ka pek te la ti i thlacam piak hau lo tein ti mah kha a leng zong a hlawn atu hi a dam bak zakhat ah zakhat dam bak Bawipa tu nih sunparnak co ko seh khapina tampi kai khi hmuh khawh a si i kai lawm bik mi cu Pathian kut nih hi kai lawm bik mi si ko kei hi cu zeihmanh khi a chim a rel a thiam mi zong ka si lo ke cawnnak zong a nei mi ka si lo mah belte cu Pathian nih santlai lo a herh ahcun langak te hmanh kha mi hna cawm awkah a hmang khotu a si caah khan Pathian nih a kan umpi ko a ka umpi ve ko timi te kai fiannak kha kai lunghmuih cemmi si ko chim ding khi a tam ngai ko ti kha nikum kong he pehtlaih pakhatnak a pahnihnak ahcun kha kha kai lawmhnak lei siseh law siaherhnak pakhat te ka neihmi cu Zarkhat ah voikhat lawnglawng nan i pumhmi hi cu fale next generation caah a ṭha bak lo i mah hi ti ning hin cun vei ah a sa kho hrimhrim lo hmailei ahcun Lailei hmanh ah lo thlawh pah in zarkhat ah voi thum pumh lo kan rak cal lo cu mu ka motor he rian he raw ei thaw thaw he ni le puan ṭha ṭha he kan umnak ram kan phak lei sang ah kan biakinn private biakinn bak kan nei ko nain Voikhat te lawng i pum hi cu mah hi cu Pathian sinah kun deuh ko usih law cu lo hin cun kan fale hi atu nu le pa hmanh kan tlau manh cang si kaw kan fale chinchin cu lungre thei ngai ko. Mah te tu cu ka siherh ngaimi si. Mah belte ka tha van nuam ngai nak cu mah lio i ka hon bak in mino pumh nan rak thawk mi hi kha kai lawm taktak mi si tu zong ah ai thawk cuahmah cang i Pathian tu nih thawn chuah chin hna seh law kan fale tu nih an van thawk mi hi cu nu le pa hi cu kan i harh awk sa ti lo le hi hnu hmailei ah cu kanmah Australia bantukin si kho seh law full pasta hna rak lak kho bak u law full pumh zong rak i pum kho u law mah kha ka duh bak mi cu si cun thil dang cu Pathian nih a kan chap te ko lai. Pathian pakhat kan chiahnak hi caan peknak ah hin a biapi ngaimi si i cucu chim ka duhmi si. Sa kan i lawm tuk. A voi hnihnak hi Gospel Ministry nih special in kan van in sawmmi si i nikum kha Siangrem pate nih zarh hnih hum crusade ah an van in sawm i caan na van pek hna i a tangmi zarh hnih kha Gospel Ministry nih kan van tawlrel i atu kan chim bantuk khan kan fale hna nih tampi thluachuah an i co nu le pa zong nih i zei si zongah Denmark ram ah Bawipa nih an herh tuk ti khan kan van in sawmmi si atu hi zarh ruk bak caan na van kan pek i Khrihfabu hi atu hi Denmark ah pariat kan um. Pariat ah hin Khrihfabu pasarih na lamh. I pakhat u tu cu caan kha kan nei ti lo le member cu an van ra ṭhiam. I hi chungah hin Bawipa nih Lai lei in khuavang nih a van zulhmi hna zong Bawipa ṭhawnnak in Bawipa nih rian a ṭuan i khuavang ṭhawlnak te hna zong Bawipa nih caan ṭha kan pek. Cu khawh cun khuachia bak nih mithmuh kuttong in a umpi i tilionak te hna zong ah khuachia an hmuh an inn hrimhrim ah inn cungah khuachia hlasak aw te hna an theih kha bantuk zong kha Bawipa thawngin Bawipa nih chuahnak kha nawl kha an kan pek i cu khawh cun kan fale khuachia nih bia a ruah i a umpi bakmi hna na ka chim ahcun kan thah la timi pawl hna kha mah kha zong kha mino tete cungin Bawipa nih rian an ṭuan i an chungin khuachia chuak. Cun khuachia a chuakmi lila kha mino cungah a va lut hei ti bantuk tete hna kha a um. Cun kum 30 reng lo kuak a zu cangmi hna an i phiat hei ti bantuk. Cun darak, vaping hei ti bantuk thil tampi khi atu tan ah hin Bawipa nih hin rian a ṭuan i cu kong he pehtlai in zapi sin i van theih awk a ṭha ko tiah vei ah thazaang peknak kan ti lai maw tetek khan kan ti lai maw ka khat hnih in atu tan ah Bawipa nih thluachuah a kan pekmi pawl kha van funtom tuah law tlawmpal in na van kan ruah kho hnga maw? Se Bible ah kan hmuhmi cu thawngṭha kha va chim u a ti lawng si loin khuachia zong kha va ṭhawl u. Cun thla zong va cam piak law lucung kut chuan te hin mu timi zong khi kan hmuh i thawngṭha chimtu keimah a nei in thawngṭha chim lawng hi ka rian si awk si lo. Hera cu khuachia zong khi kan ṭhawl piak hna a herh i hera cu lucung kut chuan te zong thluachuah pek khi an hau ti khi keimah i ka kalpi ning le ka zumh ning zong si. Le hiti nan sin ka hung phanh tikah hin inn hnak khuachia a neimi zong an um. Kawl nih cun inn sawng an ti. Inn in a chuak duh ti lo. Hi siangrem pa te ka umnak pinlei an inn ṭhing zong kha khuachia nih a rak hngak. Khuachia nih hngakmi inn hna rak um. Ma cucun a hlan i nu le pa sinin khuavang kan ti la cu te. Kha hna nih hin an tu an fale zong a zulhmi khuachia zong an um ve. Kha bantuk khuavang le inn ummi khuachia pawl khi cu ralthuam tal lo le raw ulh lo le Bawipa nawl zulh ta loin ṭhawl a ngah ti lo. Kanmah i hliam a fuai te. Mah ruangah cun kanmah thazaang si loin Thiang Thlarau nih a kan bawmmi kha vialte kha Pathian nih teinak kan pek i tutan ah cheukhat cu nai thah la ti si mu anmah te nih an chim mu nai thah la ke Satan nih a puan men pek kha duh cang hna cu le mah kha an thinlung ah kha bia ai chim cun nun duhnak an nei ti lo si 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 nun an zuam ti lo te khuachia awl hna an thei te cun keimah zan hna kha kan ṭih cu amu na mit hna kha nan zoh ngam ti lo kan zoh ngam ti lo cun ka pawng ṭhut le ka pawng ka sin rat hrimhrim kha an duh lo khati bantuk khan an khuachia nih khan tampi khi anmah plan an i neihmi chungah khan lutpi a van timh cuahmah lio ah khin on time in Pathian nih caan hmaan tein hi ministry hmang in a van ka phakter ti ka ruah i ka zumh i kai lawm taktak. Zeicahti cu hi khuachia rianṭuannak cu thi zong a ngah lo, kan zun check zong a ngah lo, si zong a ngah lo, x-ray zeih zong, CT scan zeih zong a ngah lo, counseling zong ṭhawl khawh a si lo ti Zeitluk operation zong operation tuah khawh a si lo. Le tangka million trillion hmanh nih khan cheh hnawh a si lo, a chuak hlei ding kha si lo. Rau thil cu Thiang Thlarau lawnglawng nih khan a hngalh i a ṭhawl khawhmi si tikah kha bantuk i ka miphun hawi ka ka dawtmi ku ka nau le ka fale zong Pathian i teinak a van pek cio hna tikah khin a bik in cucu kai lunghmuih cemmi le kai lawm cemmi si. Mah belte tu cu Satan rianṭuannak hi ṭhawl a si tikah lungfah ngai in a chuak i caan caan ahcun a chuah cianak kha a ngiat ṭhan lengmang. A bih ṭhan lengmang i cucaah cun Satan nih ai ziak cemmi cu zuk hmawm din e a tawngmi inn hi ai ziak ngai. Le zuk hmawm din e a tawngmi inn paohpaoh hi cu khuachia rianṭuannak hi a um zungzal ko lai. I siknak, i mawhchiatnak, i uahnak, taksa duhnak kha khi khan nih khan a zalh peng hna. Bible bia ning chim ah cu a uk hna ti mu, a uk hna. Cucaah khamhnak ten zukmawm te hna hi khamhnak a dawn lo kan ti. Si a khamhnak cu ti a dawn lo. A sana te a dawnmi cu zeidah ti si a cun Vawlei nun chung chungkhar vanram kan dirh khawhnak hnga ding Pathian kamhmi kan co khawhnak hnga a dawntu bak si. A dawntu bak si. Hiti ka chim ah cun fiang la chungkhumh thlarau cu a tlau kho ti lo. Asinate thlarau huham tu kha cu ai ṭhial kho peng. Cucaah cun kan innchung tangah Pathian duh lomi bia kan chim, Pathian duh lomi thil pakhat kha a thurhnawmmi kan chiah cun Thiang Thlarau huham kha a tlei ti lo. A tlei ti lo i Thiang Thlarau a cawl kho ti lo. Cucaah cun Thiang Thlarau a cawl ti lo ahcun minung hi minung sawh men kan cawl tikah cun minung cawlnak cu zeihmanh ral a tei ti lo caah Thiang Thlarau bawmhnak a ṭhawnnak kha kan herh. Mi si caah Thiang Thlarau ṭhawnnak ruah ah khan cun i sum ding a tam tuk, i zuam ding a tam tuk, ma cu i in ding a tam tuk, i thian ding a tam tuk. Cucu i zuam ding, i thian ding, i in ding ka ti tikah khan Bawipa lawmhter kan duh ca tu ah khan va si seh law tuahsernak a pakhatnak ka chiah lo. Bawipa lawmhter ruah ahcun tuahsernak tel lo a ngah lo ti zong kha van nawl ṭhan ka duh fawn. Tutan hi lawmhnak a lam kim in kan nei. Kai lawmh cemmi cu khamhnak an co hi si. Khuachia nan ṭhawl khawh kha nan na lawmh bikmi va si hlah seh ti Baibal nih. Vancung tu ah nan min ai ṭial khe lawm u ti. Hallelujah. Mah cucu kai lawmh cemmi si. Cu a pahnihnak ah Pathian bia kan pemh lo ca i mu ramcar ah kan i tap i kamhmi nunchung vancung pennak kan co khawh nakhnga ding caah a tawhfung simi tampi Pathian nih a kan cawntermi hi kai lawm khunnak si. Kai lawm taktak. Ministry zong Bawipa nih in hmang chin hna seh law tukum a voi hnihnak ka rat hi cu tam tuk te theipar zong ka hmu i mino ko ko Pathian nih hlawknak tampi an pek hna. Nu le pa zong an hlawk ṭhiamṭhiam ko nain mino tu mino khi ṭhangphawhnak timi ṭhenkhat ṭhangphawhnak cu a boruang kan ṭhangphawh a hla khin kan tui le ti thlennak um ṭung lo khin boruak a dih i a dih lengmang mi mino ṭhangphawhnak khi a um ngaite. Asinain atu lio kan fale an i ṭhangphawh dan khi a hla sawsawh le a boruak sawsawh si lo khin a bia le Thiang Thlarau ṭhawnnak he i lehthalnak a si tikah khin a hlei khun kan a lawhmi si. Bible siang kai ai timi tete hna van um, nun ai pemi tete hna van um, raw ulmi hna van um, ahohmanh fial hau lo te phone te hna van ul, cun khi sacrifice kan ti la mu, mino pumhnak te hna van thawk, cun mino ṭhanghnak ding ca peknak te hna van tla hi si tikah khan te mino cung zong ah Bawipa nih rian ṭuan chin lengmang seh law hi Denmark ram hi Pathian nih ni ni khat tikah hi tinin kan kal ahcun kan Lai miphun ca a um bal lomi thil ah mino hmang a umter la ti hi zumhnak zakhat ah zakhat kan nei. Bawipa tu nih sunparnak co seh. Amen. Kan i lawm tuk si. Tutan ah kanmah Denmark ah thluachuahnak tampi kan i co. Kan ministry zong in thluachuahnak tampi kan i co. Atu i ka van chim bantuk khan Lailei in pipu chiatserhnak khuavang nih a van zulhmi hna zong nih luatnak an hmu. Cun hika in khuachia bak nih mit hmuh kut tong in a umpimi hna zong nih luatnak an hmu. Cun kan fale chung in khuachia nih a umpimi hna mah le mah thah tiang in depression a pekmi hna khuachia bak nih na ka chim ahcun kan thah la tiah mi pawl hna nih luatnak an van hmu. I tete van khan ahcun a tampi chim cawk si lo. Kan kan i lunghmuih taktak. Atu i kan van chim bantuk khan khuachia khuavang cu million zong nih cawk khawh si lo, atom bomb zong nih thah khawh si lo mi si ca khan Thiang Thlarau rianṭuannak lawnglawng nih ṭhawl khawh mi si ca khan a sunglawi tuk timi kha van chim ka van duh. Seselaw a donghnak lei zong ah kan van kal pah lai i kan biaruah kha van sau pah le atu tan ah hin gospel ministry hruainak in Rome ah kan in kalpi i nangmah lawng na si rua la kan ti lio ah hika Reverend Dr. Paul Rual Uk zong Kawlram in a van rit lio hi ai tong i Monica nu nih zeisi zong ah kan pa gospel ministry zong nih speaker ah kan kan hmanmi si ca khan kan kalpi ve lai tiah a ti i amah he nangmah he cun kan nau le ṭhenkhat pawl he kan va kal hna i Rom na kalnak i naa lunghmuihmi le nai lungsimi te hika ah aho paoh nih an rak theih khawh ve nak ding ah na van kan share kho lai maw? Sharing na van kan tuah kho lai maw? Si. Ah chim ding a tampi ko na tein sinain ti keimah ka lung ummi tu ka van nolh ko lai i. Rom kong vun chim ahcun siangrem kong kha chim lawng a van ṭha lo. A ruang cu ka fa siangrem atu ka umnak inn i an fanu upa cem siangrem nih hin hika saya siseh cun Monica nu Monica nu siseh apa cun keimah ka si ah apa si ah ticket hi a rak kan phiat piak i a neih hlei si loin hi he pehtlaih in atu te zong ah van tanh chih ka duhmi cu ka fa siangrem zong Bawipa tu nih thluachuahnak rem nu kan le van ra tang ma ti kha van chim ka duh. Se Rom kan kal ah hin Rom kan kal ah hin keimah pumpak in ti pakhatnak bik ah thlarau lei in ti thazaang ka ngahmi tu kha ka van chim hmasat lai i thlarau lei thazaang ka ngahmi cu zei si ti si ahcun Rom ah cun Pathian mi hna nih an temtuarnak vialte mu tuanbia in mithmuh kut tawng mah kha kan va hmuhnak hmun a si tikah Rom ka phak a vui khatnak a pakhatnak thlarau thazaang ka ngahmi cu zei si ti si ahcun zeitluk in dah kei nih hin Pathian caah hin mu temtuarnak ka va neih lo ning mu ka neihmi a tlawm tuk rih ning kha ka vai fian le annih chan lio ah hin Khrihfa si zong zeitluk dah ṭih an nun la mu pumh hmanh ṭha thi an rak i pum kho lo va si kaw cu bu bak cun Pathian kha an i tlaih bak ko i Bible kha an i tlaih bak ko i ral lakah thaizing zeidah ka lawh la ti kha an i hngalh cia lo. Sinatein mah cungah cun thlah lo te Pathian ca ti temtuarnak pakhat ah an i thimmi kha kei ka caah cun kai hlawknak bik a si i atu khuachel ah cun nupi fa hna ka hei kai tak tawn i caan caan ah cun khi harsatnak tete kan tonmi a um ko e. Asinain kha hna Pathian mi hman hna Pathian ca nun ai pe mi hna hmang khin keimah lila zong khi Pathian rian ka ṭuannak ah thazaang thar a ka pek ṭhan i kei ka ca hrang ah cun retreat bantuk hin kai ruah i kai lawm taktak. Cun hi nak fak deuh zong i pek chin lengmang ding khi leiba ka nei timi zong khi ka van i fiang. A pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun zumh awk an i tlak ti zumh awk an i tlak le nihin ah kei teh zumh awk kai tlak maw ti khi kai tah ve ti zumh awk tlak timi cu Pathian kha zei ti dirhmun an dir zongah khan lawmhter peng an tim. Le kannih Laimi nih hin Pathian ca i zumh kan i tlaknak hi biakinn lawnglawng ah a tam khun. Leng kan chuah paoh hin cu tangka ca zumh kan i tlak, support ca zumh kan i tlak, hawi le kawm ca zumh kan i tlak, boyfriend girlfriend ca zumh kan i tlak, kan phone ca zumh kan i tlak i thil dang ca zumh kan vai tlak i biakinn tiang hmanh hi atu hi zumh ai tlak lomi kan tam ngai cang i cucaah cu annih cu khur chung bak ah atu Paul le Peter an rak thlaknak kha ti Peter khi zeitila a tuang si thong an thlaknak thong an thlaknak a cumh le ti a chuak ti si cu mu le tipil an pek tipil mah ti a chuak mi ti kha ai dil i a thong thlak pi hoi sinah khan thong tha a chim a chim an piang thar bak in mah tipil a pek hna ti si cu le kha kha si zeitluk an dah thong chung tiang khin Pathian caah khin zumh awk an i tlak. Cucaah hin kannih zong vawlei ah hin zeitluk dah zumtlak sal ṭha si kan hau ti kha fakpi in kan nun ah hin thazaang kai lak. Cun a pathumnak ah cu zei thazaang kai lak ti si ahcun Tuanbia dawh an ṭial ta. Kannih ca tiang tuanbia dawh an ṭial ta. Bible ca chung lawng si loin an ruak an chiahnak, cun an rak teminnak, hei ti te pawl tuanbia an ṭial ta dih i i kei nih hin teh ka chungkhar ca zei tuanbia dah mu ka ṭial ve timi khi a ra mu. Tuanbia ka ṭialmi catlap hi ka zoh tikah khin a tlawm tuk rih. A tlawm tuk rih. E tuanbia hi aho paoh kan nei dih i Baibal ah tuanbia a lomi hna an um. Phundang chim ahcun Lot te hna tuanbia cu a zohchia tuk cu. Cun Judah Iskariot tuanbia te hna cu a zohchia tuk cu mu. Vawlei chan khat te kan chuah ve ṭung i tuanbia zeitindah kan ṭial cio la. Cu kan nun chung ca tawi te ah zeitluk an dah tuanbia hi a rak biapi. Lar duh ruangah si loin Pathian nih nun chan a kan neihter na i kan thih hnu ko ko ah hin mi zeidah ka si ti khi ai langh khun an ti cu mu caṭialtu nih cun. Cucaah kan nu kan nih zong thlankhur kan lut tikah kan te kan fale hna nih kan miphun hawi hna nih kan member hawi hna nih kan kan phun hawi hna nih kan khuami hna nih kan pengmi hna nih hi nu hi pa hi tiah hin kan tuanbia rel in Khrih dawtnak hi an hngal kho ve hnga maw timi kha thazaang kai lak mi si tuanbia dawh ṭial khotu si ve ning ti kha mah ka kha thumnak a palinak cu zeidah a si ti sa pathumnak sam cu a palinak a palinak cu ke Bawipa caah nun an i pekmi a ruang kha ka ruat ka ruat i thlarau siaherhnak an nei tuk. Kannih cu atu hi tangka hmanh mu kan siang lo cu mu caan zong kan siang lo cu mu annih cu an nun bak kha dawh an pek cu. An nun bak an pek i an theipar ai dawh ning cu tu Paul thlan kan zoh ah khin khupbil lo kan celh lo thlacam lo kan celh bak lo kan thinlung a lu lu bakin ti amah ra na ra mi cu upat pek duhnak khi ra cu kan mitthli hna hai cu Paul thawngtha chim maw a chim ti lo mui mu awk um ti lo na tein kha bantuk thil kha zei ruang dah can khawh ti si ahcun nun peknak chung a chuakmi thluachuahnak a si. Aw nun pek timi hi Baibal ah kan hmuhmi cu dawtnak lakah a sang bikmi cu nun pek a si. Cucaah cun kan fale ca zongah nun i pek deuh ko usih. Nu le va karlak nun i pek deuh ko usih. Khrihfabu caah nun bak i pek ko usih. Thi ah thi hnawh phu nun ah nun hnawh phu timi Khrih caah zong ah nun i pek bak a si lo. Nun ai pekmi hna an si ruangah khan Pathian nih hloh len an tim ko la na te an hloh khawh lomi cu atu i a hmat te an ti philh lo nak ah an chiahmi biakinn pi hna khi si cu aw. Cheukhat nih an ti cu ah RC biakinn a si e Baptist e cu e UPC e CAC e va ti ko hna men selaw kha pawl kha kei khayu ka seih lem lo. Khayu ka seih cemmi cu a nungmi Khrih i a ralkap ṭha hna i an tuanbia a si ti tu ka thinlung ah ka chiahmi si. Le cu si caah cun kannih zong kha bantuk nun peknak kha vawlei kan nun chungah Pathian ca i pek u si ti kha thazaang ka laknak te cun iti i thazaang ka lak khawhnak hnga ding caah thazaang kai lak ve khawhnak hnga ding caah tiin hika ministry lei in Udoi siseh, usang siseh, kai lawm ngaimi cu a hau paoh i thlarau ah siaherhnak zong kan nei kan ti ko la, dawtnak zong kan nei kan ti ko la na tein theihmi lila khi tuahsernak in langhter har tuk tawn. Asinain nan nan nih an nih utu nih cun an chawva lawng an caan lawng si loin mu a herh ning in a te sik in cuka cu kan kal rih hau, cuka cu ka kal rih hau, kan kal rih hau ti tu ni hnih lawng kan caan hmun hra bang kan kal cu mu. Dinh caan nei bak lo khual an tawn tlawng kan va lanh cu sel le mah cu cu kanmah tu nih khan ti cuka kal ka duh le na ka kalpi kho la maw ti tu selo cuka cun kan kalpi hna la kan in kalpi kho hna maw ti tu anmah tu nih khan a kan hal ai kha bantuk ka tong bal lo. Le mi cheu mi tampi cu kan theihmi hmanh khi mi siaherhnak khi practical in ti kan kalpi kho hna lo. Asinatein Khrih dawtnak a kan dawtmi cungah khin tampi an sin zongah nun kai cong i Pathian zong nih hin kan miphun caah hin nusal ṭha pasal ṭha an thimmi hna hrimhrim nan si. Cucaah cun nanmah he kan kalṭimi hrim ko ko kha kei ka ca hrangah philh awk a ṭha ti lomi si i muihmuh ti lomi kha kan Pathian sal ṭha hna kha an thlan cu kan va zong muihmuh khawh a simi Pathian sal ṭha kan hmaika nan van um ve tikah khin keimah zong nih lawmh bia chim kan duh ṭhan hna. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh. Kan i lawm. Cun kan pa Reverend Dr. Paul Rawl Uk Zong ti a hlan te a rak dawt hi a rak i dawt kan si i anih kha Pathian rianṭuannak 50 le kum nga a tlinnak si, a kum ah le 70 le kum nga a tlinnak si. Cu ah cu a chuah ni zong kha April ni 15 a si fawn. Kha bantuk ai tawn dihmi thil kha ka ruah tikah khin a sawsawh a rak si lo. A sawsawh a si bak lo i amah zong ai pek ve nak thluachuah zong si lai i ti. Oh kei zong hi ka khap tok te ka rak i pek mi Pathian nih a ka philh ve lo hi te ka hei ti ve. Nan ni nan va tuahsernak cu a ngan tuk palia le mu. Nan tuahsernak thluachuahnak kha tampi na kan hrawhmi ki zentila kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Paul Rual Uk he hna kan kal ti khawhmi hrimhrim zong kha hlei khun kan lawh kai lawm i Pathian rianṭuantu panga bak Isaac Isaac zong ai tel ve ti kha si tikah khan nun tampi ka cawng man a karlak zong ah khin thutdir sawsawh eidin sawsawh men si lo ke cu khurkhua ka tuak ngai ma kha sullam hi a nei tuk ka ti vanlawng kir lei zong kha kai hngilh kho ti lo notebook ah kai tial i philh lo nak ding ka ti i ka ca cu philh awk tha ti lo mi tuanbia ka tial piak tu ka u le nan si e ti zong kha mu Amen van chim ka duh a donghnak bik ah ca kan duh ve mi hna zeidah si ti si ahcun kan va kalnak Rom khua i mi hmasa hna bantukin kan unau rual tein Joshua le a family bantukin thih tlung tiangin Bawipa caah salṭha si i zuam chin lengmang hna selaw a herh ning in Bawipa tu nih nun khuasaunak zong hong kan chap chin lengmang seh ti te kha a donghnak bik ah van chim Amen. si. Kan i lawm tuk si atutan ah hika Savan Rom kan kalpi lawng si loin Laimi kum tampi Bawipa rian kum 50 le kum nga a ṭuan cangmi Reverend Dr. Paul Rual Uk zong a chuah camtuak kum 70 le kum nga a tlinnak April ni 15 ah Rom kum phan i amah nih timi cu kum 70 le kum nga ka tlinnak April ni 15 ah Rom dam te ka lamh khawh ahcun Paul a thlan, Paul a temtuarnak hmun ka phak khawh ahcun ka min Paul kai chap la tiah a ti i Rom kan phak bak in Paul thlan ah kan kal i a min te zong kha Paul Rual Uk tiah a van i chap i cu te zong cu kan i lunghmuih tuk ti te kha van chim ka van duhmi si senesolo. Si a donghnak bik te ah pakhat te ka philh sualmi cu khaka i ah mah lio ah te ka kal ve ko ti i rian te off in mu bia ticket a phiatmi hawikom dawh vialte zong kha hika ah ke Khrih min te zong lawmh bia chim kan duh ṭhan hna. A ruang cu khiti va kal sawsawh salo Pathian mi hna Efia pa phak lio te a kal ve lio te nan timi hrimhrim kha kei ka ca hrang ah cun dawtnak tling ah kai ruah i Bawipa tu thluachuah an pe chin hna seh-law. Cun Rom ka kal ah khin ka thinlung ah ti zeintila thazaang pakhat kai lak ve i ralrinnak bantuk pakhat ka pekmi cu atu a boruak le a inn le a lo le a hmanthlak le zei kan ti lai kan va zohmi luklak ah khan mi tampi cu mah ka kha kan za le a taktak a simi Khrih tu ah buai lo hin a kha bantuk Pathian tuan a tuanbia ah khin zapi cu kan tang viar ko ti khin ka hmuh. Le mah a taktak a rak cangmi tuanbia tu ah khan kan thinlung khi za ah za hman kan i thlak lai kan i thlak mah cucu a tuanbia kan chim te ah hi maw si tiah zumtu zong nih zum lo tu zong an i tel lai i mah lakah khan Khrih taktak khi nganh sual a fawi te. Nganh sual a fawi te. Cucaah cun khi a hrawnghrang ai dawhnak le a larnak le a minthannak le an ruakvuinak a si caah an rak temtuarnak a si caah hei ti i vawlei cungah Rom cu a lar bakmi tuanbia ai telmi si le mu. Kha a tuanbia menmen ah tang i hell kal kha kei ka siang bak hna lo. Cucaah cun khi kan kal tik zongah khin aw tiin chungnun taktak he ti Khrih dawtnak kan hngalh ahcun zeitluk dah a va ṭha chinchin hnga. Nihin ahcun hi a min men ah le a boruak men ah khan tampi Satan nih a kan hlen ve cang caah khan kan i ralring ve zong cu a hau i cucaah kan va phak rualrual in kannih kha cu Khrih dawtnak hngalmi lawngte kan si. Double thluachuah kan co kan ti la cu. Eh siseh. Sasala kan i lawm tuk na atutan ah hika ah Savan Denmark ah zarhpi zarhruk chung kan umpi Rom zong dam tein Bawipa nih a kan phakter tampi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek kan i lawm cun hika ah atutan ah Denmark ram ah a ummi zumtu hawidawt vialte hna Khrihfabu kan in palnak nak ah ti le rawl in thluachuah a kan hrawmmi vialte cun Bawipa nih an pekmi hna sum le pai chaw le va in thluachuah a kan hrawmmi vialte nan dihlak cungah tampi kan i lawm. Savan zong nan thluachuah nan hrawmh. Keimah zong nan thluachuah nan ka hrawmh. Kan gospel ministry zong thluachuahnak nan kan hrawmh i tampi kan i lawm. Atu i nan thluachuah mi thluachuah na kan hrawmh mi te hin ministry rianṭuannak zong hi hma a van kal chin lengmang. Cun hika ah zuatlei hmun kip ka kip in gospel ministry rianṭuannak ah a lam kip in online thawngṭha chimnak siseh, thluachuahnak siseh, zumṭhutnak, harsa bawmhnak, cun thlacam nakin a kan bawmmi vialte zong nan cungah tampi kan i lawm timi te kha lunglawmhnak van chim ka van duhmi si. Kha vial khan kan biaruahnak kha kan van donghter lai i nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.